sengcharo kwbangma obo hairokno wngwi tongbaikha oborok bebangno chini prithibhi dongso wngnani lamao mangse thangwi tongo elengbago kahama khe swijak tongo Mwtai simani kothoma kahamo nadi chapter 24 kok bokrogo swijak tongo molpaya sini hayakaba molpanya sikang tamo wngnai verse 4 ni simi 5 jaro nadi jisu hai hini saka huske tongdi kebo bai lamata koro rjakdi tamni hinke baksa ani mungoi angno masia mane angno mathangna sia mane hwnwi saphaiyano haike baksa no lama koro rwano tei 11 verse tangso nadi Aphrodite phatra rok kwbangma bachawi baksa no lama koro rwano nadi tamo hni oro elembangni kok katharo bobishot bani riklangha kahama ke sing obo naikha hingke jotono saimano sengchara obo haikeno kwbangma diari phatra rok achaiwi tong kosong borok rokno borok kaham rokno lama koro rwano sitra lamao tlangwi khiklayano koao khiklayano rang puisa monogano kwbangma borokni bwkhano khogano khoroksa tei khorokchani hamjakma kwmai thangano obo hai diari phatra rokno chungno bobishot bani riklango elembagni kok katharo hani bubagra babo amano sinitun amano phai sapaitun nung tiklai rimanya de maya amano phai hani bubagra ani khawlai obo norok bubagra no toboi dabi khlainani musung tongmo sei engkhana haima tongo hake jeng hano phirogui manani bubagra no ba angkobogo pulang bodo lumbu bubagra bo phai phano phai phano phai ama santilo khidedi be malayei mamonita debi be malayei kok sapai saijungse mongkai sungnai tongkhai o ama hanjaknai bono bo angkobogo gabo sani chudon maya abo buba tamu maya tongnai ba mukhle kaisa bana manai bapre khana bai gra dei baining kichaban la cheda bai kok sanane kichaban kriya dana norok hingke kaham ke saimanjagui tongkhana hingke norok kaham ke se buba gra no thangnani muchungge se situte se norok thung tongkhana norok jodi sino tomungno buagra non yakmo phai kholom phai amni yagulo mani angkhe tamungnai nono pai tamungnai pro bubagra busuk sino bagai lengprawi thuya saya kare tension kawi tong norok saideman Mwtai para kolanpur digini tipra sarongno phiyogui manchenai ba bubagra bekti korobo jodi phaiei thangka ba hano manani bagai suri laibo thang khulum laibo thang ke tomuno buskang chalo sini hano yok sai maya rok ngi thang ke mana tamo ko bono bkhawo kaham ke jeng asak thamjakhai khalin mangkhai ba haba yok sama mannai chaljabo jeng yok sama de manai ta phainai bwsangon jeng yok sama mannai ta jeng judi thamjakhai ase hingkeba singba ase kosto khlaiei lengprawi choba khlaina se tongmaliya bole sama kajang ke se tongmai malai khabla tauba soi no koboi wngwi tongkhangke yong nung oro tini media bai kok sungjak pro nung kiriyawi kha kotor khe nung srai ke sana tongmani ya dojona hairok oro to nukha taibo tongo hayungo taibo tongo phayuna hayungo tongo purai ene khoro busuk malai phekya bangkha bangkhana abo jeng tabo asuk joto to lekha banya sombab ya motamuti hayungo pirjang tongo nini aing kila raima hayung to kaisa kami wngwi maya bole na sara wal no khobui se sing kaisa hayung hona bole na hayada botini o hayung ni buma tei o hani buma hani gosimani abo belai ke bini thanu magar kotor mak laikha jotona amama hinle abo to omor kom bono amai hiya amti kogya bole mahinita tirpa hastero obono no chinani musung tongmaikya tamninge ke ama sabo mane rotuk laimani manlaya hano phiok lainan bagai kwbangma jagarao andolon bo khlailai tonglai dili hakotoroko thanglai angke hisaba amoro mane hani ulta se khlaijagi tongbai na hinane ulta to hinmaya jani bujiman ja khalai tongbo abo hayung hakotoroba jeng oro amano sinimaya khuba amani yakti jeng hano manan nangota ama norok asek se saiman tongo hingke yong norok singna asek ta leng prade sede
sini to phana ta leng para sidi norok sair sidi serai ke norok kosto khanye nanglia hne joba khanye nanglia hne sair sidi Hingga dah angto tisan pore sokoi mana angto asik siang sokoi ya, ai bang tesa pore sokoi mana. nang ase te sia hne sawi to ke nang tamne oro tini ase ko gnar ke sai tong ba Cina amani kukpang. Hindi seng klang sana ini seng apa tui pai mia. Amani kukpang makanya seng tui pai mia. Amani kukpang maya kaya seng tui pai mia. khanai nai bidi lukuro abo bobutai ama homa ba jotto ni sai hayungni mai kanang ko boma bonasa ama hana blana Omo kita boni bagai sogoi ro mato mutlai. Amanos 2026 पानो जों सिनि हानो माने रखांगे के आमो man कि mano. नंनि Posisi siapa man mano? Abu tu kuno. इंगा के ताबो 2026 पान माने रखा इंगा आमो कि नरक वान सुक चने ओमो जे मानो आमानो माने माने रखा हिंजा वान सुनाय ना Amano dofan wa yok se kata. i abo kubi koksi abo hekana borok gosiwi shepengi tlang sinaita hengke phaji sing tinin simi andolon sing khlailelia taklai bisa sing andolon khlaiyawi na sing tomaita borok yok seder man nya apro manya hengkese Hingga hayunggo joto borong no. tabu na itu kaka tabu Kristen rok bo suri layo गोबां मा मताय पुजिनाय रबो सुरि लायो हेदिबा के साबुनि जानि नांलां न ओम हायता गामो ताम हने वान सुनाय तो सागर गाम Abo je jara ama santi loki devi. Jara ama monita devi ni hinai. Bono yok saman man nai. पश्चिम Bono sini maya hingga nung yok sama mayang nai. माया सैता को खिसानो सुरि लाय माने आमर के मत माला Kistan lok to abo ke tatal abo alada. Boni dormo boro alada abo to song. Borok bo o amano no masinta ama santi loki devi. Ama monita devi no masinta jabo bo. molle tama hne saman kok klai kha sepan khapile ya do Ama thaithanga krikha niknal. Ama ta abo tong tong tai ko. Ama santi loki devi ama monita devi ta abo tong tong tai. सागरा दे ओ जागानि जे मापली ताम ताम मताय तong आमर न किसा फोनोग्राता ताम ताम मताय तong amane oro hangkai to ताम ताम मताय तong किसा फोनोग्राफी amane oro motai hangkai te 30 koটি motai jong do obo khai bodrong bali huluman huluman tana omo tam semis ninja takja semis tak tana joto imang sajagai tak di hangkai tagai maro jong boro nugui nor khoma ke sinoi takna rangkamo abo ama gian de dikha ang rungya hne himpa je manu thane hine hingkai no aman basa putei rong no sala rong tagai bayo जों तो फुलमान हंके रियलो नुगलाया टीवी रगो सिमिसे नुगो हंके बा कम टीवी नुगै जन रगो हम ताक लाखिया tipi o ya tak ni hinja kakai ama gian dai dikhai ओमा हानो फुलमान काने माने ताक दे ओ fulman ni tak khangai jai thang jawo ubo hangkai ama santi lokhi devi korai kupro kajak koi bo seng tija seng tijak tana oro asono asugo am tam rangsak nida pitol no jeng rangjang no jeng oro jeng si pitol no go borni kok se khapi laya wase ka ba sawo pitol no wase ka ba sawo o pitol hachi no go rangsak mamang no tama abo ओमला तमा ओमा या फाइग्रे दे किसा मापली obo hangkai ama kuno hindu no bo ninda khaya muslim no bo ninda khaya ni dong ko kuli no bo ninda khaya kristan no bo ninda khlaya jotto no tongo साबो मो mo khai jisu जिसु तांगै बनखासे मयला बा एको निन्दासे खाया गा e watei phayei joto no oro mukti rok ongkong tongkha hinga माने हुइ रक जों साब खाइ मायां दंखाता ओंखाय ताया के माने फातारो तना कला खिया बा कुनो काइसे पिन्द्रा जक्तां रिया तामनि बागै bo obo hangga hangkai bone ayanggo jaga chagle hangka boja sapano phaika kai nuk phaikai no bongni bo tong bla hani borok oro suri payo सुरि फाइताना bong jat phaikai oro ri no horo nang khe sabun jat slai kuno bai nang kistano bo जों ngko khaya beda bet khaya nanda khaya phanya nango phaimano khular ja abo अच्छा ओके अबनो यांगते बतंखो अमके सिनि जिसु ख्रिस्ट फेबा जारा अजानि जे मा
bo kuno kisano bo ninda khaya jotono phaimano suri jagi bo thangman ma tulisi binda tulisi ama ama monita devi ama nei jeng ama santi lokhi devi ama nei tulisi obo bo bini bumung tong rup philo yoro bo phayo tulsi obo ruk phili abo khai jeng asogya oro bo asogya phano ama asog anugya phan tobo bus ruta bosrutana jeng 33 kuti ni 33 kuti Mwtai tong o jaga o tur scooty motai tong na 33 kuti Mwtai ni shakti ama Santi Lokhi Devi Mamonita Devi manjak bini bisingtei 33 kuti Mwtai ni oro pura 33 scooty tongmai na 33 kuti o bai singlo saimano 33 kuti debda tongo hwnwi nai haibano nungtini oro singlo phonna nangmani media roni bisingtui ke tongo hwnwi sao hungke angke nuknani mutungui tongmani haibano kaithamni bara se nukliya angke Juti tabu hani bubagra phai amano Mamonita Devi ama Santi Lokhi Devi Mamonita Devi hini nai tongnai bayab song noro comment khlai saharde ani bidini bisingtui oborok kubide na erangde amani Totno hambai